Chahiani Farak Labalana say Kudakta Central Langakna PR Tamzilaga Waroisin Purakpa Yaroi, Waroisin Purakpagi Mawong Ase, Dramani Haina Thawai Meerelgi, Women's Wingi Convener, Paunam Sanahan Binafong to Cray. Ngasi Lilong Tajing the Ladyba Arambai Tengol Unit 20 gi. Tengoloi Singda Thawai Meerel Amadi Langtabal Kunjagi Akoiba the Ladyba, Maira Pai Singi Apunbagi Maikadegi. Cheng Manamasing Amadi Mompak Yauna Polam Kaya, Tengbang Wena Kusinabagi Thoramda, Sana Hanbina Makata Raduna. Chahiani Suraklaba Lan Asi Waroisin Puraktana, Tamlaga Central Langakna, Ikang Kangaudana, Langak Mapubu, From the Gilautoklaga, PR Tamjilakpa Asi, Laibak Tibani, Chahiani Romasi, Lamdamasigi Nahasing Asi, Masagi Punsirol Dagi Nathairaga, Iramdam Asibu Kananaba Kul Ngak Pahaina, Thoraklaga. Yeknabagi makutagi iramdam asibu kallaga lakhibani ngasidi khutlaisu laukhat pikre hamchat hamboinaba ningamdaba manba wakhal ama khudol oina central lengakna pibire masina maram oiraga lan ka pakhaktana khul ngakpa iramdam kanba loibanate makhoina laukiba amadi lauriba thodang sing hena thongna hapa oina ngasigi khudol ase pibani Sanglaba chahi anirom asida khul ngakliba singbu masagi maraibakni haina thadoktu na thamlaga hauzikna lan loire hairiba karigino hauzik lan loide lan gi atopa policy ama yal libara haibiki chingnaba lei lan bu asumna loisinba yabra PR thamdrabadi lan loisinba yadabra central lengakna Aikoida yengliba mityeng asi karino kadaida amadi karamba hiramda aikoida yenglibano haiba miyamna loina khangnaraklaba wafamne hauzik manipur gi miyam punsinnanaba Loidringaida PR Tamjilakpa Asidi Miyamgi Lu Yang Tudeklaga Dramagi Waroisin Tambakawi Haike. Kanagumana hai, Hujikilla Lore, Kapnadre, Piala, Indalanga Pazana Monsi Lushina Basile, Nakoina Koinayum the Hanko, Masita Senamaki, Mama Moina, Masimo, Masalumana, higher than English. Kariki the Makta, Lamdamasibu say he and Nilan Torok, Padana, Nakogi, Naraibo, Maraibo, or not Hado Tamakanda, Huzina Kulailo, Kakreka, the Lalo, Mayunda Hanzelo, Haidishikaino. Hujilan Chikarai the Lord again. Land ya Anova police here, Yalibra, Hibiki me pipe lay. Land was sooner Losan Biabra, Piatam the Dilla Losan Biadabra. In the Agomena Quidi Yangi, but me and Chicadino, Kadai, Kadai, the Bokana, with the Minusi, Taminata Gatam de Ivase, as he young putting Manga, Nomonomi, Tapta Nakanga of it. Sigumatanza, Mada, saying we Yangakada, Manipur Praza, putting up Punsana by Yadan and laying it, and that's the Piatam de Lacada, a quite Lu Yang, going to their Hiva City, Dramago, Waroisin going.